kilohertz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisan na ng mga broadcasters ng Pilipinas, alas 3:05 na. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipighirit kan sarong grupo sa gobyerno ang magtalaan in price ceiling sa mga sira na sibubog. Inisigon sa grupong pamalakaya dahil sa dae mapugulan na paglangkaw kang presyo nin sira sa merkado. Sigon kay pamalakaya National Chairperson Fernando Hicap, dapat aksyonan kan gobyerno ang gibuhon na abot kaya ang mga nagitios ang binansagang poor man fish. Sangunyan, nagabot sa 160, sagko 280 pesos ang kada kilo kan sibubog sa mga saudan. Dagdag panihikap na lalong nagitios ang publiko dahil sa pagitaas kang presyo nin mga pagkaon dara kan pandemya asin pag-aprobitsar ka nagkaperang negosyante. Iyan ang pangalas 3 na bareta sa DZGB. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Red Horse Extra Strong, ito ang tama. Maggie Supreme Sarap, going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Nescafe Original, bagong Nescafe Original, may tapang na di susuko. Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Nido 3 Plus, Todo Protect your 3 Plus Toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, iyo na gayon ini ang pinakahabutang madahog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bakosa ng basta tipid sa presyo kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Nido 3 Plus. Sakasan ng todo sa brain budak growth nutrients kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus Toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. hapon na! Pingkion mo, baby na! Merendal na, merendal, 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 merendal. Alas 3 na, oras nang I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. Pingkion mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga informasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! When I feel the time is right and you're staying by my side, and the love you give to me makes my heart beat. When my fantasies fly away, but my feelings make me stay, I see the fire in your eyes, it makes my heart beat. Do it, we still do it, night and day. You're my
Hi. Damarian. Merindal. Kumusta lamang kita dyan? Oy, kumusta ang hapon ta? Good afternoon po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Kabikulan, mga Bicolano sa manaparte kan mundo. Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Oy, kumusta po ang hapon? Nagberindal na kamo? Kasabay niya to mga tugang sa Technical Department si Ronald Baldo sa luwasan Mega Force Patrol para po sa mga bareta ngunyan pong aldaw. Kunigwa, kung di okay lang. Ha? Bueno, an sa tuyang tataramon. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Susog po mga tugang sa research ni Ronald Baldo. Yeah. Automatic. Matindiro lang sa imong bagong trabaho. Ha? An sa tuyang tataramon, ano ini? Gamugam? Tama? Gamugam? O kaya pwedeng maggamugam. Yeah. Pwede siyang gumamugam. Gamugam. Uyog-uyogon mo yan, ha? Gamugam ang tataramon tango niya na hapon. Gamugam. O kaya maggamugam. Aber daw, sige daw, kung igwa lamang kinakakaisi kay ni, ha? Kung igwa lamang kinakakaisi kay ni mga tugang nagusong sabihon kan tataramo na ini. Ade, gamugam. Araw mo nang gusong sabihon kan tataramo na ini. Gariwara. Gari na iba ron ini nako amo na la. Ako nga ni primero ko ining pag-enkwentro. Natataramo na ini gamugam. Ang aram ko so limugmugan. Gari baga igwa ka bako igwa ka ini ki kamp kang enot. Igwa ka ini ki tang twister so gamugami ganagamugam. Ano nga ito? May tang twister kayo ni, ha? Ibang tang twister kayo ni, naligang ko na kita. O, ang ko sabihin, wara, silensyo lang, silensyo. Natulan ka mo, natulan. O, natulan. Wara. Sabi ni 1020, samo-samo. Ay, iba po. Ang gustong sabihin kang samo-samo. Samo-samo. Wara, iba. Tingnan natin sa sarong teksta. Kung igwa, gamugam. Kung igwa tabi ki gamugam. Okay, wala talaga. Ang gustong sabihon da tabi kang gamugam, mga tugang o pwedeng maggamugam. Gusto sabihon da tabi, to feel for with hands under the water. Ano mo sabihin kay ni Ronald? Kapot-kapot mo sa irarom kan tubig. So ito bagang so ano yun napod kan? So nasa tubig ka baga nakakapot ka? Tama Ronald? Tama? Na pwede nga yung guyo, nakasakay ka nga sa bangka. Tama? Nakasakay ka nga sa bangka, piguguyod ka ng bangka. Ano po pa lang ka ito? Gamugam. Ayos ba na no? Alam mo nga may pisi so bangka sa kung ano man na bagay. Yung ka sa tubig, yung ka sa aram kan tubig, piguguyod ka, nakakapot ka, ang po databi kan gamugam. Yeah. Okay? Ikaduwa na tataramon ngunya na hapon ganta. Oh, aber daw. Ini siguro aram nindo ini gayon ngunya na hapon mga tugang kong ano pa ang gustong sabihon kang tataramon na ganta. Kam panahon baga uso ini. Actually, inabot ko ini. Ha? An pagbarakalang ka ito kan bagas Ronald, bako man sa kuan sa kilo, ganta. Ha? Giganta, mala kami gato. Nagpapabakal kami ki bagas. Una paroy sa samoya tabi na kwanta. Dakon man kami kayong mga ano ini mga paroy pag nagaani. Ang bakalan ganta, inabot ko ka ito 2 pesos ang ganta. Nag 250 hanggang sa nagparamahal, di ba? Sige daw.
Ano yung sabihon mga tugang kang ganta? Sabi digdi, ang gustong sabihon, mga tugang kang ganta, saro tabi ni na unit of measurement. 4 kanto yan na gibo po sa tabla. 4 kanto tabi na gibo sa tabla, mga tugang, ang laog tabi ka iyan. Iyan po mga tugang, ang laog, sandali lang ganta po, equivalent po iyan sa 6 tama man ining nag-text na ini. Ang sarong ganta nga equivalent iyan sa 6 Nya naman ang utsaba. Lalong nagdipi sila nga puta. Ano man mga tugang ang utsaba? Ang 6 kapareho databi ang kantulong litro. 3 liters ang katumbas niya. Ang day ko aram, ako ito, inabot ko mga tugang so klasika ngaya. Bakal daw kaya kinuwang utsabang asin. Ang gusto ko lang ka ito, Ronald. So gari baga oval. So oval baga na, so oval mga tugang na ang laog ang sardinas, ligo. Naramdaman din naman ka ito. Ang laogan mga tugang kan ligo ka ito, oval na lata. Ang sarong pano duman, ang apod sa ka ito, utsaba. I do not to kung ito ang tama, nasukulan mga tugang kan sarong utsaba. Tama itong nag-text. Sabi kan texter ta, mga tugang, equivalent ngayang ki 6 na utsaba. Ang tubig na gumamugam ay pinagumagumam mga taga gumamugam. Balikan ta ang ito. Madali lang. Diba? Ganta po, yan alright. Kilo nga ya, sir. Sarong kilo. Yan, ha. Ang utsaba, ano English ka yan? Chupas? Chupa. CHUPA. Yan po. Bako tama po. Yan English ka yan ha. Mga tugang. Iyo databi yan ang unit nin measurement kan mga pan. Ako inabot ko yan actually. Nasaro mga tugang na gantang bagas. Pasublayan nga naman niya kisarong gantang bagas. Tapos, pag nagkuhan mo na, sasalidan mo mang kisarong gantang bagas. Arog kami kang ito sa bulod. Iya po, ito. Sa bigas yan, takalan, gawa sa kahoy, sabi ni Ronnie Cerezo ng Bacoor, Cavite. Talaga? Sa kuwampalaan sa Yumanangad, sa Tagalog pala, nangapod ka iyan mga tugang naganta, takalan. Isang takalan. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Ayo tabi yan ha, mga tugang an gustong sabihon, kan tataramon na, alright. Okay. Okay, sandali lang madali lang hanangan ito. So, ilingon tabo na kung may nakatutok mo niyan sa Facebook na may comment. Kung may tutok mo niyan na, alright, sandali lang Ito. Sandali lang Baka matanganin na rin malagpasan sa comment tabi. Ito, okay, now. Watching from Bakakay Albay, Lovili, Rico Bea. Salvation Esquivel, Marina watching from Daraga. Dahil nagakupas ang buses since 1986 na taga subaybay kan DZGB number 1. Uy, salamat po. Emily Basco, ang ganta po, Anyiga. Tama, Ronald? Sa iba daang lugar, ang apod, Anyega. Yan. Sabi man ni Emily Basco, 2.5 po ang usad na utsaba, nakatumbas ning usad na kilo. Amo. Erwin Madilar, isang bidol po yan, sir. Sarong bidol. Sa mga kampano na day. Antina Ubulawan sa Ginubat. Ayan, tama. Tama, sa Ginubatan, sabi ni Dante Oxiano, ang apod kaan mga tugang, Bulawan. Tama, bako, sarong bulaw. Sarong bulaw nga yan na bagas. Yes, naku ata, nasusugta ha. Sarong bulaw na bagas. Bulawan ang apod. Yes, thank you po Good afternoon, sabi ni G. Bayaban. Sa Bicol po, Takaran, sabi ni Emily Basco.
Alright, ang ganta po takadan iyan na pig-apod bulaw. Saro ngayang bulaw-bulawan. Yan, okay? Yes. Okay na po, nagkarintina na kita. Good afternoon po, Anye Gatabi Sirhen, sabi ni Adelfa Casada. Okay, o nagkasarabutan na kita ha. Tungkol dyan mga tugang sa tataramon niya to, ngunya na pagkahapon. Mga tataramon, aram mo daw ang gustong sabihon? Sabi kan texter ta, measurement po ang utsaba, square container po, more or less, may measurement na 4 by 4 inches. Not so sure po, measurement sa bagas, ang sarungganta is equivalent sa 6 na utsaba, nagdadangog po kami from Daraga. Yan. Salamaton po ha. Anom na utsaba. Yo po mananggata, maso na research ni Ronald. Thank you po. Sarong bulaw. Yan. Tubig sa gumamugam, ginamugaman kan taga gumamugam. Nako, ikaw mo man daw. Ikaw mo naman daw. Hello. Hello. Ano, ulitin mo ha. Ulitin mo. Ulitin mo, alam mo na. Ulitin mo ini. Ha? Anyega? Anyegang bulas. Yes, pareho ano? Okay. Yan ang terminasyon sa tunay na ginubati nyo. Yes. O nila tabi, manay. Sabihin daw tabi ni. Yeah. Tubig sa gumamugam, ginamugaman, kan taga gumamugam. Sige daw. Ano na? Makusugon sa feedback sa radyo. Ulit ka daw. Oy, manay. Hello? At paloy-loy mo ang radyo ko doon takasahita na sinabi ng makusugon. Ito. Tubig sa gumamugam, ginamugaman, kan taga gumamugam. Sige daw. Hoy, nagteresting. Hello? Yes, good afternoon. Good afternoon po. Sabi Sabi daw ko, tabi. ang terminasyon din sa aman, sad na anyega. Amo. Oho. Bulaw yan. Sada bulaw. Usad na bulaw. Amo. Ay, manay. Sa aman tabi anyega. Sada anyegang bulas. Amo. Okay. Sabihin daw tabi ni kung kaya mo. Nadagog mo ako. Hello? Nadagog mo po ako? Hindi ako nadadangog. Anyway, salamat manay. Mabuhay ka po. Ito. Hello? Hello po. Yes. Ako po Sige masabi po. Tubig sa gumamugam, ginamugaman, kan taga gumamugam. Go ahead. Ang tubig sa gumamugam ay pinagumamugam ng mga taga-gumamugam. Pagka gumamugam ay pinagumamugam naman. Makarayan nga, eh. Makarayan nga. Uy, makusugo ng radyo mo pa, no? Gumamugam ay pinagumamugam ng mga taga-gumamugam. Pagka gumamugam ay pinagumamugam naman. Ako po nag-text sa imo. Away ka nag-text. Sige po. Salamat po Salamat. Sige po. Makonsuelo. Bako nag-testing ka mo dyan sa araw nindo. Ikaw nag-testing ka man. Richard, nag-testing ka man, Richard, kung kaya mo. Tubig sa gumamugam, ginamugaman, kan taga gumangubam. Awin na. Nag-testing mananggad, nag-testing sa sampangan kang radyo. O bako nagiulo ka. Awin na. Pangyayari. Ito. Pigtakad po na bagas. Okay. Yun po yan Sandali lang. Dali kong tanong sa iba pang mga... pag-share na lamang nindo sa Facebook ta. I-share rin mga 10 sana po. Rico Baltasar, Marivic Bibarso, San Moral, Nime Carillo, Richard Luna, Romar Bernaldez, Herbert Molina. Kadakol pa lang ang parailing tangon yan. Tang twister ni dito. So, si Rilo Danilero. Ito ito nga ning gumamugam.
Sa daragang gantang apod ka, ang ligas, pisarong bulaw. Yan. Kay to Ronald, ang pagbakal mi ki bulinaw baga, sa ganta piglalaog yan, salbatan na dakulon. Sarong gantang bulinaw, sarong gantang sukan baga, so ano ito saradayoton na buyo, ang apod ka ito? Ang apod ka sa muhipon, saradayoton baga na balaw, yan. Tiga bakal mi ang kaito, sarong utsaba, so sarong bidol, bidol, Gamo gambot sabihon ganoyon o goyodon ganta takadan. Goyodon. Tama, Ronald? Tapi guguyod ka ba, di ba? O mananggad. Okay, ito. Tama, mananggad. Okay? Sarong ganta anong natakad pang usad na utsaba ay mga matalion pa lang kita. Actually, de ko aram iyan. Okay, o sige po, salamato na. Good afternoon, Tabi. Okay na, o tama na. O naman kita sa tuya mga tugang na Henry, pakiorasyon daw Tabi sa mga misis na piga sa yumahan ang mister. Ano, manapait mo man. Babaya, isa na. Nyamaray mo kung pagal, bako Ronald, kung pagal baga. Kung pagal, di pagpiriton. Tayan baga, kung iyan, uning, ano nga nang apod kaan, kaya puhan ka ang sapat na pahinga. kaya puhan ki sapat na pahinga. Orasyon sa mga misis. Orasyon sa mga misis ng magaling nagiging isnabera na. Ang sendang obligasyon sa agom ninda kung pwede Tabi pagkagiramdoma pakatandaan mo tabaka iyan maghanap nin iba. Baka iyan mga tugang na agom nindo bakang gustong-gusto pa gari ka isnabera ka garing habo-habo pa. Gari bagang pagal-pagal ka paturog-turog ka sa nabuda pati day ka nangangarigos maski nga ni anong gana. Pag naparungan mga tugang kimalait na parong an sa imong loong iyan Tabi garo riparohon kaya ang mga lalaki minatum paring garing nga ibahon. Pero mga tugang maski nga anong parong pwede na ngayang saon dahilan ngaya tan importante ngaya ini sa kuyang agom. Inuli na nga ni kan mga siring na sitwasyon kamutabing mga misis na mga paradangog ngunyan sa programang Pingkion. Kunang mga mister sa inong namamalisyahan, nagarimuyahon, alagad sa endo tabing pigis na buda pigpapasipara. Yan Tabi bako lamang gibo-gibo na marayo. Na siyempre mga tugang mga tao kita, may mga pangangaipo baga kung yan makontrol mo, salamat sana. Alagad kung yan makontrol anong gibuhon kaan baray kung pwedeng kauronon, yan baga delikadohon, alangan man na sa imong pagtaga-istoryahon. Alangan man na sa imong ka-istoryahon kung dahil managdadangog sa mo Tabi ang pwedeng ibadol kaya Tabi dipisilon nononon. Mga misis na mga mahirakon kami Tabi nangangapudan sa endo tabing pagkasabuton. Sa endo tabing pagkatanguan man maski kamo pagalon alagad maski na sa natabi dapat nan talagang malinigon. Kumarigos man lamang nin pertionon ang kilikili pagkakuskoson buda magjodoramat namang takon kamo daploson. Di man lamang namamarongan sa imong kilikili nin ansod na malainon. Ninuli na nga ni sa tuya man minangangayo-ngayo, nangangapudan man kita mga tugang sa mga lalaking mga sutilon. May mga lalaki man kayang mga mahiligon kung kaya gusto na sa nang pagburobanggihon. Dahil ka mukaan magparagiribo, taday man pwedeng arog ka na sitwasyon dahil ang tagbos man kita para ganon. Pwede sa nagayod sarong simana, sarong bis o kung bako man mga tugang ang sarong simana magaduang bis pwede nang pagpasinsyahon. Pwede na sa tuyang pag-atid-atidon kung talagang dahil nanggad kimaginibo siguro yan sa imong gigibuhon. Inuli na nga ni kan sa tuyang sitwasyon kaya Tabi kay po sa nang pagsabot kan mga mag-agom. Day magpara iriwal ko na yan Tabi day nagigibo day magpara pasuruhay day magpara moto-moto bata baga pagkaaga mamalisyahan mo gari mga tugang kun sa imong isnabon. Riparohon mo ang kaldero na mamarangkal pat ang taklo baga ang pagtaklob mga makusugon. Magin ang pagsanlag gari mga tugang pigon sag ang kutsara na mga makusugon siring man mga tugang magi ang pagkuskus kang kaldero garing gusto ng pasaon. Pati ang pagsugo mo garuday kang simbagon gari mga tugang talagang grabing moto-moto tas day mo pinagbigyan ang sa iyang gustong mangyari kano minaging banggi na maliputon. Mga mag-agom bako man Tabi yan ba pinakatunin na sitwasyon yan Tabi mga tugang day tatabi pagibuho na iriwal ngunya na panahon.
Dapat nga ni pagtagaiwasan taiyan tangon yan baga mga tugang may COVID ang social distancing dapat nga itong pagirumdumon. Kung nakadistansya pa no na pero mga tugang paminsan magtaga narirani baga kung bagagariha gusto mo lamang nga yan ng kita nga yan magkawat-kawat sana. Awin na. Tama na. Baka iba naman may taramdaman. Baka naman iba may taramdaman naman. Ang tama po talaga ang takad sa 2 kilo na bagas, 4 na utsa basulatakan gatas, sa tama bako po sa dakulaon. Sabi Ginny Bayaban. Yan, okay? Good afternoon, Tabi. Sabi ni Gina Bitito, sa Gabos na nagdadangog, watching from Imos, Cavite. Happy birthday po sa pamangking guardian sa Primex, si Elvin Bitito Baltar. Happy birthday. Okay, hello? Hello po. Yes. Henry. Pa. Ako sabi, kung gusto ko pa siya go, ito bagang question mark ang tindog. Kaya hindi na magparahan. Garo ika garo. Gadun ako, gari pa si ano na ko sa mo, gari pa sa miyang gadan mo pa di. Gari maski, ngaya agom. Nata nga agom bada mo gurunoson. Salbatana ka ngaya agom. Nandoon na mga puusong ko ngaya agom. Kulit ngaya iyan. Kung halimbawa gusto ko pa bang kiagom, so question mark na ang tindog. Iyo mananggad. Pero ano pa? Sa araw mo manay, sa mag-agom, maski perang edad, dapat nagtatagagibo pa man. Totoo lang, bako sa pagbastos. Tanganin na nade-develop ang relasyon din mag-agom. Di ba? Wala pag okay, paghanapan ako, kaya gusto ko, so question mark na siya. Latason takang salbatana ka. O sige na, bye. Sarawayo na babayi ini, o. Mariusip nagibo nung question man, nung ang pinakamarayakan man ay exclamation point. Yan na, bye-bye. Bye, sarabayon ini, o. Di ba? O, bueno. Henry, good afternoon. Tabi. Ay, bata may mga samno na kita. Babalikan tan mga samno. Madali lang ta. Bago kami ni Ronald mag-commercial, madali sa nahata. Basahan ta kamuki istorya. O, madali lang ha. Ito. Love story sa Pingkion mo, baby. Good afternoon, Mr. M. Ano ko nang gamiton ko sa radyo ng aran? Mr. M na lang. Ano, Ronald, ano? Gani mas maray, ano? Di man kinagiri mo kang panahon. O kan mga asking niya na panahon. Mr. M, garo dahil masaligas mo kinagigiba do. Sa Manila, gayon, baka igwa. Pero di sa ligas, figure dahil magkinagagamit kan Mr. M, di ba? Kisa, di ba? Maray na hapon, Mr. M. Tandang-tanda ko pa nang una akong mag-asawa. Nagkaroon kami ng 4 na anak. Hanggang sa mawalay sa akin ang asawa ko at namatay siya sa sakit. Ang mga anak ko po sa ngayon ay mga malalaki na. Ang pinaka-bunso namin ay 21. Halos po mayroon ng mga trabaho. At ako palagi ay nangungulila sa aming bahay dito sa Dahil ko na po ngaranan kung taga-sain kayo. Tagarig di man sana sa sarong barangay sa Legazpi. May mga gabing ako ay nakakaramdam ng lungkot. May mga gabing gusto kong may kausap at kayakap man lang sa pagtulog. Pero hindi ko po magawa dahil wala nga akong mga pagkakataon na maghanap at mga namanligaw sa akin. Babae ini. Noong Sabado, sa hindi inaasahan, nagkita po kami ng dati kong boyfriend. Ay wow!
Nagkita po, madali lang, tanapan ta music na naiba naman. Hanapin na tayo ako dahil music na nababagay digdi. Nagkita po kami ng dati kong boyfriend sa Ayala Mall. May edad na rin siya at nagkatinginan kami na dalawa. Pareho kaming nakamask pero halatang halata niya pala ang aking ang aking tindig. Biglang tinawag niya ang aking pangalan at sinabi ko man, ano ang pangalan mo nga? Sino ka nga? Bigla niyang tinanggal ang kanya mas at talagang nabigla ako dahil ang dati kong boyfriend na wala kaming break up noon, nagkita kami sa hindi inaasahang lugar. Kinuha niya ang aking cellphone number at kagabi tumawag siya sa akin at nakikipagkwentuhan. Nalaman ko na siya rin pala ay isa ng balo. Ang kanyang asawa ay patay na rin at ang kanyang mga anak ay nasa abroad. Sinabi niya sa akin, pwede ba na maging tayong muli? Tananeng, tananeng, tananeng. Iba ka na, Nal? Alat ko. May ka na ipagpalagluhan. Sinabi niya sa akin na, pwede ba na tayo maging muli? Oh. Ay. Wala. Ay pangyari sa... pwede ba na tayong maging muli? Tayong muli. Di ba? Sabi niya. Hindi po ako nakaimik. Hindi po ako nakaimik. Mr. M. Kasi nang magkita kami sa Ayala, ramdam na ramdam ko ang biglang tumibok ang aking puso at masaya ang aking naramdaman. Huwag mo akong pagtawanan dahil po mas maedad ako sa'yo. Kaya lang gusto ko lang humingi ng second opinion sa'yo. Kasi po naririnig ko maraming nagte-text sa'yo tungkol sa ganitong sitwasyon. Ano po ang advice mo sa akin, Mr. M? Yan. Love story sa Pingkion mo, baby. Arog ka ini ano yan? Mr. M. Sige daw, baka ang gibon tangaran sa radyo. Mr. M na lang para halipot ali. Ano? Alright. No. Arog kay ni Manay, ang sakuyang hiling, babayi ka ano? Nahiling niya nalso dati niyang boyfriend sa Ayala Mall, di ba? Babayi ka. Arog kay ni. May mga arog talaga na pagkakataon na nangyayari sa mga dating magsyuta, nagkakabalikan. Pakalipas ng halawig na panahon. Ta siyempre, dati sindang may pinag-ibahan. Ang opinion ko po sa imong text, kung kamong duwa, maugma sa lambang saro, di man po nin maraot na kamong duwa giraray. Ako. Di man nin maraot na kamong duwa magkaintindang giraray bilang babayi asin lalaki. Pero tabi sa gigibuhon nindong iyan, iba na ngunyan. Kinakaipon ngo na kung sanapon nindoan gari opinion kan sa indong mga aki. Ha? Bako yaro na. Anapon nindong, tangon yan, an sa magiging saro sa kasabay mo sa pagdidesisyon ang mga aki nindo. Lalo na, kung rakula na, siguro mo niya na panahon gayon, naghahanap man sa nakamunin companionship na. Di ba? Di ko alam kung pirang edad mo tabi, madam, so nag-text, o so itong dati mong boyfriend na, gada naman so agom, mga aki, mga nasa abroad, ano, ika, halos, kung mga aki, may mga trabaho naman. Kung gusto po nindo na mangyari iyan, pwede baga, pareho namang gadanan sa indong agom. Sa kuyang simpleng pagkasabot, pwede ka mo giraray na mag-ibahan. Pareho naman nasa ibang
gada naman an sa indong mga agom. Only that, ang kaipuhan po na magkaigwa kigari pag-uuyon o approval sa indong relasyon, asin sa indong pag-ibahan giraray, an sa indong pong mga aki. Very, very important factor tabi to consider ang mga aki. Ta syempre, ang mga aki nindo concern iyan sa indo. Baka nga may mga property, etc. O maski di ko magpakasal, pero sa iling ko, pwede ko magpakasal. Di ba? Di ba? Tada naman kima-question ka, pareho ng gadan na nagom nindo. Ano? Nag-consult na lang ka mo sa padi o sa mga kunisay. Now, iyan po dapat nindong hilingom. Pero kung kamo, gusto nindong ibalik nindoan sa indong relasyon, sa hiling ko, dahil man po problema pag-abot sa araw kaya na bagay. Dahil man po problema. Siguro, nga na, tas konsulo ka sa arong mo, siya dahil naman ka, ano yan, pwede po yan na ibalik nindoan sa indong relasyon. Kaya lang yung nga yan, may mga bagay-bagay na dapat pong i-considerar. Yan po ang sa kuyang opinion, yan po sa imong text. Nga. Siguro ang edad kayo nila, siguro mga 60 plus, 50 plus, 60 plus gayon. Mga 50 plus, mga araw ka na mga edad. Tapos mga aki, tarapos na. Ang matua mo, ang bunso mo, 21, ha? Siguro mga between 50 to 60 years old ka, di ba? Or 60 years old, pataas ka, di ba? So, ang mangyayari ka iyan tabi, nagari, kung kamo na sa nang duwa nga nag-iba-ibahan nga niya, o kung nagsensyan man nga niya kamong duwa, gari so, mataram ka na sana, ano na nga ini? Sana nga kam panahon pa nangyari ini nga, makusog pa kita. Ngunyan nga yung panahon na maluya na kita. Gari nga niya, pirit-pirit na sana ang gibo-gibo ta. Ano na nga niya iyan? Tama na nga, tamatang layo na. Tama na. Kisan muna sana sa pisngi. Tapos, pigisan mo sa pisngi, masabi kang, I love you, good night. Yes! Turog na ka mo. Ang importante sa mga araw kaan, companionship, asin maging maugma sa pag-ibahan sa lambang saro. Okay? Yan tabi ang opinion ko, kasay mo tabi na problema. Alas 3:40 na nin hapon. An oras hatod sa Indokang MaxVit. Sa MaxVit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng MaxVit. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate Alaxan FR. Alaxan FR ibuprofen and paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nagbago. I got my tibay. Just na lang. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand. Biggest to 120 pesos savings.
Bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings. Bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw. Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggi Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangan ni dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo ng sambayanan. Nido Junior. Para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Junior. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Iguaman mababakal sa dakulang pakete. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Magparehistro ka because it's safe, easy and COVID-free. Para po sa COMELEC, ang kaligtasan ng bawat voter registrant ang aming #1 priority. Visit iregistro.comelec.gov.ph para sa easy filling out of application form. Kaya tara na, magparehistro ka na! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Oy, Pingkion, mo baby Pingkion, mo baby Pingkion, mo baby ni BM Henry. Alright, sige. Thank you. Balik kita mga tugang sa programa. Good afternoon. Oy, Cha Edit na Manila. Kumusta ka na po? Good afternoon kay Cha Edit na Manila. Advice kaan como kursonada insigida das mag ini man latosong kuman ini man si 22. Sabi ni Ate Lo de Verdejo, malagi malagimango pakamoro malagimanguha minoro maligamuhan ang malagimango. Ate Lodi. Pigpalibong naman Ate Lodi sa kuya naman na dila na naman ngayon na hapon. Nagpadala si Ate Lodi kitang twister. Alam mo na. Malagimango pakamaro maligamanguha minoro malagimanguhan ang malamigamo. Salbatana Ate Lodi. Di ko talaga nasamputan ini.
Maski pigbabasa ko na sanaday ko na samputan. Malagimango maro maligamunga malagimanguha minoro maligamuhan. Malagimago. Awit na, rin na kita. Mga tugang, paano mo daat tabi gigibuhon na maging matagumpay ang iyong kabiguan? Aber daw. Mag-irestorya daw kitang ngunya na hapon ki medyo seryosong bagay. Gabos kita, mga tugang na tao na nagdadangog ngunyan, o magin ika na nakatutok sa Facebook Live kang DZGB, nagdadangog sa radyo, nakatutok ka sa DZGB App Live ngunyan. Tabi, gabos kita nakaka-experience nin kabiguan. Sabihin nyo nga, kabiguan. Ulitin nyo. Kabiguan. Ako nakakaramda, anong Tagalog kang naka-experience? Bicol, nakamati nin mga kabiguan sa buhay, frustration sa buhay. Gabos kitang mga tao, di ba? May mga frustration, makinganian sa tuyang kagurangnan mga tugang na si Jesu Kristo, sa kuyang interpretasyon kang siya nadagit duman sa templo, frustration niya ito duman sa sayang nahiling, nagawi-gawi kan ang templo, ang sambahan, banal na sambahan, ginibong negosyo, nin mga pato buda, urig tinirindan ki mga pato, tinirindan ki mga karnero, ang sambayanan, ang sambahan ngayon ng aking ama, ginigibo nindong negosyo. It was an act, mga tugang of frustration. Pero dito pwedeng ikumparar sa satuya, kita mga tao kita, ito mga tugang sarong bagay na naiba. Now, ikang nagdadangog mo niyan, anong mga frustrations mo sa buhay? Ulitin mo nga, anong mga frustrations ko sa buhay? Di ba? Most probably, marirecall ta, maski diit sa ng mga frustrations, pwede tang ma-recall kung ano yan. Frustration sa agom, sa pamilya, sa mga aki, sa komunidad, sa nasyon, frustration sa mga nakatuko sa pwesto, frustration sa mga elected official, tang mga sarawayon, di ba? Frustration sa kinaban sa nangyari sa ngunyan, frustration sa kapwa-tao. Paano mo daa mga tugang hahamunon ang sadiri mo na ma-improve iyan sa paaginin karahayan? Iyan ang mga naging salatang ginibo, paresulta na akan sa tuyang frustration o kabiguan sa buhay. Ano na tabi ang gigibuhon para maayos yan? Ito dangoga po nindo ini. Hali po ini sa Sarong Magazine. Sarong Magazine. Kinakaipuhan da tabi na kung may mga frustration ka o may mga klasifikadong kapabaya na kabiguan sa buhay, agyaton mo da tabi an sa imong sadiri na ma-improve ini. Improve yourself. May frustration ka sa negosyo mo, mga tugang, improve mo sa imong pagpapadalagan kang negosyo mo. May frustration ka sa kagwapuhan mo, pading beni. May frustration ka pading beni sa kagwapuhan mo. Tadakol ka na mumunya sa satuya na mga babayi. Kinakay po na i-analyze mo sa diri mo, as in, pakarayon mo, tanganing ang mga bagay na iyan. Di ka na dapat maging gwapo. Di ba? Improve yourself para ma-overcome ang kabiguan na iyan na sa imong na-experiensyahan. Di ka ngayon napopromote sa trabaho. O di, concentrate ka sa trabaho mo, concentrate ka sa maray mong performance, improve mo ang buhay mo para ma-impress mo ang mga bossing mo pag abot sa evaluasyon kan trabaho mo. Bako yung pading Benny. Padi, advance ka talaga. Iyo yan ang gospel para sa agang Domingo. Manungod kan paglapastangan sa templo kan kagurangnan. Iyo na nga niya. Kita, ano nangyari? Anong mga frustration tango niyan sa buhay?
Gigiribong, baka mapasala ako pa benes sa pagtaram ko. Oh, di ba? Ang kakulangan, mga tugang kan mga nagibuta sa buhay, dapat databing pakusugon asin, ayuson mo, improve yourself for you to be able to overcome itong mga frustrations na naagihan mo o kung ano man nakabiguan iyan. Nasabutan po. Di ba? Kung medyo nga niya, kuwang ka sa pagkabuhay mo, kapos-kapos ka sa income, improve mo ang sadiri mo na maghanap buhay ka, magigos-igos. Baka, iyan mga tugang ang paagi para ma-overcome mo ang kabiguan mo sa kakulangan mo nin financial. Pero ang importante kaan, ang giya nin mahal na Diyos, ang giya nin Diyos, asin ang satong kagurangnan, habang kita nagigibo ka yan, ipangaji ta yan. Amen? Sabi ni Kagawad dong dawal. Di ba? Oh, number 2. Tingnan ang kabiguan bilang learning experiences. Yes. Tama, Ate Lodi. Verdeho. Ate Lodi, tama. Di ba? Ang mga naging kabiguan mo na sa buhay, midbidon mo bilang mga learning, mga experiensya mo na kakapurutan mo nin adal. Sabi nga ni, kung gusto mo dang maging successful mga tugang sa sarong bagay, anapon mo sa mga ginibo kan mga tao naging successful, mga formula na ginibo kan mga tao naging successful sa buhay o sa pagninegosyo o pagmamanage sin ano man na bagay, kung ang mga nahiling mo sa iya kapable pa o applicable sa nangyayari ngunyan, pwede mo siyang arogon. Dai mo pag-arogon ang pigigibo niya na iyo ang nagpabagsak kan sa iyang sadiri o kan sa iyang pagkatawo. Nasasabutan po. Iyo nga niya po. Di ba? Di mo dapat arogon itong sala na ginibo niya. Ang arogon mo, sukarahaya na ginibo niya. Ang mga experience na iyan, mga tugang, iyon, ang pinakadakulang problema, mga tugang, kung ang mga negatibong bagay nag-aabot sa tuya, lalo lugod kitang nadidepress o nagiging negatibo lugod kita, mga tugang, ang mga experience yan, ang mga problema yan, ibugtak mo da at tabi na experience sana, napapagkukuanan mo ning adal, asin maglileksyon sa satuyang sadiri. Yes, di ba? O, number 3 na tips. Hayaan mong matuto kang ng husto sa mga kabiguang ito. Sabi mga tugang ni Thomas Edison, midbin mo si Thomas Edison, midbin mo Ronald, o Richard, midbin mo si Thomas Edison, taga sain, si Sai. Ikaw Richard, midbin mo noy, demo, midbin mo si Thomas na Edison, taga bye-bye. Siya mga tugang ang nag-imbento kang bumbilya. Aram ang ginibo niya, nag-testing siya, mga tugang nin ribo-ribong imbento, mga tugang na klase nin light bulb. Dahil siya nagsuko, mga tugang sa iyang mga failure sa pag-imbento din ilaw, bumbilya. Hanggang sa na-perfect niya ito sa sobra daw sa sangribong failure sa iyang ginibo sa pag-imbento, mga tugang kan bumbilya. Arogon tada yan si Thomas Edison. Dahil magsuko, sige-sige sana. Pahit, ngani na ayos pa sa tuyang aldaw. Iya po, o bueno, yan tabian sa tuyang pang Domingo na binasangon yan para po sa agang Domingo. Ang sa tuya po, mga tugang na mga samno sa pagkabuhay ng tao, bako man po yan hali sa kuya, kundi hali digdi po sa saro man sa ng magazine, mga tugang na nagsurat, saro pong nangangara na Pablo Baltasar. Yan. Iya po. Tangani na makashare kita. Okay? O bueno, alas 4 na ogar. Beta na naman nasabutan sa pa. Opo, nasasabutan niya mo. Sumahiwagang tanog. Okay na kita. Sagan, Lunes na lang. May mahiwagang tanog kita eh. Bueno.
Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Masunod na po si Kagawad nung Dawal to DZGB. Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye, mabuhay. Ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon